Kardom jirpo la pen jirpiatum pini la bang sobi pen tum isona mi thanam sinang lake non hejong jet ka eblong isonalam nangke klangdo lake Niliata Ningkan Suri Silke bang sobi to long hinari so arta ga than ningkan suri sirke la bang so lam phan men arjung loke ing nek meme la pen karjudum long atum an sita me kang nek kaningje alang phansi ing nek dun soy la pen ing nek dun me pik labang solong kang nek dun tum an la pen kadu kawe karbera tum kupi posila pusan alang kaning nang koma mathadun kupi posila lang la puson ninje nang kok kupi kuson ko mat sike chokse pini labang so bidu petum masap so che thanam luna Nilichal di bomang deng Ding grade di pu go boys Niliata Ningkan Suri Silke kacharli hin especially ke lallo ke thegalo ke thek kacharli ke komane engineer doctor IAS IPS ACS officer ta ke manatum do piklo aning kanwang lapuson ang deng ki un ke par nang ke bada phai do bom lo English alam ta ningje thek Hindi alam ta ningje thek Assamese alam ta ningje thek bonta sarfi pen kaching ki Karbi alam bare pen ching ki lote kupia phanlo phu lake kupia phanlo phi bu Pinong binang itum cepatera pedabang doan pen matinang ni fellow contestant doan ang bong pen nang nilong kupilo ke project do ke Sorry miss but can you please translate in English alang luka charle hin ke thek bang ke thek pik puta hai sitame Karbi alam kang kia bang thak thek thede tangte lapuson bulute nangli meli lo thek pik lu puka chipu kupi salle ke dola Karbi alam kiwir lo puke chipu bom ke kiwir lo puke chipu bom sitame lai hoi lam bang ke chelang le chematha the rong rubalong ningkan troksi ningkan ke bausu English alam ningje ser hemalong ta English alam lok sikalingje rong asorta pudun po bah la so ke English alam ningje thek ser ke chenga ko mate biheka ko penle ipi alam ja thante ipi lam simu me potang te mo kijuta por ke piribe kokla ching thang lep sita English alam ningje rong poho seleng ching thang lep ta Hindi alam ningje rong tangte lahen lo makarbi Karbi Anglong lo ta lo charli hem surhini ra pharu phorak phumkre troksi an high school ahem do Pula suang bong pen high school ka charli adem hum pharoi sira hum throk kep pen hum pharoi sira hum nerkep kep an bak doji la pen hum thom kep la pen hum pli kep an bak ke higher secondary ka charli high school ahem do lo ka charli ke thek aphan lai tum jong si la khatam pu tang te do pik la pen aning kan wang sinang ke bat sonsi 2015 aning kan 62% la pen 2016 aning kan stame 62% la pu adan paklang ang lo tang tung dak or he iktame labang so asumpi lo nang tum theklong latest mate 2025 aning kan metric ang deng ke pass on tum 63% under sumbi lo nang tum ke theklong surihini ra ing korai se aning kan hello metric ke pass a percentage aphai ke ong nai labang so aning kan 91% under 2015 la pen 2025 laning kan ke bang ke pass a percentage ke ong nai aning kan do athe labang so aning kan exam avidet athe corona penajam La pen 2017 aning kan hello ke pass a percentage ke kom nailu only 47% hula bang so aning kan la puson ko pia pot manang ko hula so aning kan exam strict pick school ahem ke meme than bang atum ke mission cabinet pena jo hula bang so aning kan ke pass a phai sitame jum heti la hai hoya sayang deng aphan ka pame senchi ke kalisi kaprek school of hanamat si suspension bitu Karjudun long ateng ke Karbi Anglong ang kang arlo hum cricket home high school of han suspension bipon non pini tum ga jethanam ja topik long le angko wang thuluna labang so video long kan jening kan suri sirkep ladak kumar lo ke chokche api apoma than bang atuma mate council kang ni tum I will explain you ladai ga chokche ke api apo tum takali than bang atum takali lake council ka chariato ningkan ko an penale council ka chari tangta non ningkan hini ke thomse mithang Karbi alam ta kep ang deng along ke tokpon long la mithang alam ke charli long le private school le padun government school le padun sta English alam ningje nangji puro Karbi alam amet acho ke thanjia dem English pensi translate piro mate English alam pensi than ro hula hoi ang tanalam sta me thek ke thek nangji bonta na prangsi mithang alam che thek det nang lang Sorkara hin penel lapuson Karbi alam kitab ke thanje phan toy dap chada son te lapuson ke alang ningje jelo Theglong ji mate langdam me itum Karbi a phaila kha phan ki po huta
bang so long ta anutin sining je jang 68 da phanta trok ner kep lapuson si kaprek anambara phanta dok pigla jong si karbelam ningje ji po tangte keng sanga solam pangwi be pinpen lam seng isialong ningje vet thek nangji non ke maduta lapuson ningje thek bangawe pusinili tudekji karbialam ta methanga lam pujong ke thek the tumsi ke onglu nona kai ke jong si lapusone dambo protangte mo anisi ke elam iki wirdetji nasi sekolah long pusitame college long pusitame ke than pa meji aphan bor iponang po karbi ke methanga lam le joy pick lakali than the thek the nepi alam ne chinghon chenam pu to sudin ke hanga taram ret ke chokche akam taklem nangji. That's all for today. I hope you guys get my point.